Nyob zoo nej ib tsoom saib sawv daws na, hnub no coj peb los saib tus me nyuj ntawm no yuav los tshiab na, yuav sab mus cab los, yuav nram Feej Kwm los na tus no na. Tam sim no yuav los nyob rau hauv Ntsuab Kwm Yaj na tus no na, yog Ntsuab Kwm Yaj nyob rau lub zos Nas Xus tus na. Hnub no cab tuaj nrau nyob rau ntawm no thiab saib seb puas nrau cas na, los tshiab tshiab los txog tau muaj peb plaub hnub no na. Yog phab nyuj tsis loj, phab nrab phab me los yog na tus no. Yog nyuam qhuav yuav, yuav kuj tus tswv tsis nyob tab kuj hnov tias yuav tus nqi siab ntshua los thiab no na tus no na. Yog nyuj moos cab na tus no, yeej nrau zoo kawg na tus no, yog nyuj phab me ntag, phab no ces yeej yog phab me thiab na. Tus tswv tsis nyob kuv nug slab xov tooj thaij rau nej saib na. Leej twg nyiam tuaj hauv zos Nas Xus na. 16 lab 7 xees na tus no. Coob khawb dhau nyuj ntshai thiab. Tib feej niag niag na. Yuav Feej Kwm nyob Nab Nyuas, sab mus cab los na tus no. Saib dab ib tsoom saib na, tus no ib tug nyuj zoo, saib seb puas nrau li cas na, nqov li no xwb thiab tsis tau txawj nqov thiab. Kuv nug tsis laib xov tooj na, leej twg nyiam li cas no nyob hauv zos nyob ua ke xwb na. Nug xov tooj sau ntawv rau Vam Meej Kwm los yog Yeeb Tsim Kwm na, mam li nug rau nej na. Zoo kawg kiag na tus no. Kub tuaj haum tas zog li. Ntsis nraub qaum nyob qhov no na. Tias tus no koj txiv tus ntshe tseem nchav zog. Koj txiv tus nqaij ntau dua tus no. Tus no ob tug kub ntev zoo ntawd xwb os, tus no me dua. Nej saib tus no na. Leej twg nyiam no sau ntawv rau wb na, nyob hauv Nas Xus no na, mam li ua tuaj nug rau nej na, rau qhov tus tswv nyob qhov no lawm nug tsis laib xov tooj na. Thaij rau nej saib nyuj los tshiab xwb thiab saib seb puas nrau hnub no. Leej twg ho xav saib tus twg li cas cov clip video no sau ntawv rau hauv, wb mam li xa hauv Facebook rau nej saib na. Saib deb deb no tus nyuj phab me na, tsis phab loj thiab na. Nyob zoo nej ib tsoom saib sawv daws na. Coj peb los saib Txooj Cawv Vaj nyob zos Phu Hub tus me nyuam nyuj yuav los tshiab na. No yog ib tug nyuj kub zoo kawg kiag li. Yuav qhov twg los? Yuav thiab pib xej los los? Kub zoo tiag tiag na tus nyuj no na. Lub yim nyob thaj tsam ib dos ntau ntawm ntsov na. Nyob qhov no na. Yim ncaj paab ntag yom. Vev zog hab yom. Yim ib nyuam dhau zog paab rau pem toj na, kuv twb tej zoo kawg kiag na tus no. Kuv twb lov tau zoo na, kuv mam lov nej saib na. Kuv twb lov cuag no xwb na. Koj yuav cas los Txooj Cawv? 14 lab 5 na tus no, yog ib tug nyuj ntxim txawj kawg kiag na tus no. Puas tau tso nrau yuav los na? Zoo nkauj kawg kiag na tus no. Tus no yog phab nyuj nrab na, nto nto nyuj yog phab nrab na tus no. Yog phab nrab kiag lawm thiab tus no na. Yuav 14 tawm los na, tus no yuav los tu nyob rau Phu Hub na. Yog Txooj Cawv Vaj nyob Phu Hub, ib txwm nyiam nyuj sib nraus nyob hauv Phu Hub tus na. Zoo kawg kiag na tus no, kub los tuaj tau haum tshaj plaws li. Ces seb puas nrau li cas na, hnub no cab tuaj nrau nyob rau zos Nas Xus no. Koj tus lej xov tooj qhia rau no. 44028584 yom. 03044028584 no yog Txooj Cawv Vaj nyob zos Phu Hub na, leej twg nyiam raug tus nyuj kub zoo no. Nyuj mos mos xwb na, ntsia tus nyuj no thaj tsam 4 xyoos ntau na. Rau tes rau taw los zoo kawg kiag li, tus nyuj no lawv nyuam qhuav coj los kaw tsis ntev no xwb na, yuav tom Nplog los xwb. Zoo kawg kiag, leej twg nyiam no, nyiam raug hu na. Hu tuaj tus no, yawg Txooj Cawv Vaj tus. Hais txog qhov zoo xwb tsis muaj qhov tib kiag na, tes taw loj loj tus nyuj no yog ntau ntau nyuj ces phab nrab kiag na, loj siab ntshua. Duav ntev ntag, ua dos duav na. Saib yim rau nej saib na, yim ntsuab pliag nyob qhov no na. Plaub ntxhib kawg, yim xwb qwb nyob qhov ntawm no na. Yim hlua tswb na. Ua dos na. Ib dos, ob dos, peb dos, plaub dos txog kiag hauv paus ko tw qhov cog na, cog tiag tiag mas puag nram no thiab na, plaub dos ntau na. Koj sim ua saib yog. Kuv dos loj lawm, kuv dos loj dua koj lawm, koj sim ua kiag mus ho. Wb sib xeem ho yog li na. Peb, plaub, tsib dos. Ne, tsib dos ho yog koj na. Yog kuv mas plaub dos ib noog, koj ces tsib dos kiag os. Tus nyuj no nws hauv paus ko tw cog puag nram pob tw ne. Koj ntsia nws tsis tshua ntev tab sis nws cog ko tw cog deb deb os. Tsib dos los yog tus luav. Ib txhia mas tus no cog pem no, ib txhia mas tus no cog pem no. Tus no mas cog qhov no thiaj yog na yog. Lub duav mas ua qhov no, yog tias ua hauv paus tw mas ua dab tsi qhov no. Sib cav.